Olen Andres Kostiv, videoprodutsent ja operaator Epic Filmis ja tänases videoampsus räägin, kuidas video veebilehel aitab veebilehe konversioone tõsta. Aga miks peaks üldse kaaluma siis video lisamist oma veebilehele? Peamine asi ongi see, et video aitab palju lihtsamalt lahti selgitada inimestele ja põhjalikumalt mingisuguseid väljakutseid või omadusi ja olgu see siis näiteks kas brändivideo või sul on näiteks tööandja brändingu video või tootevideo ja tootevideos on eriline, kus tooteomadusi saab visuaalselt palju paremini lahti selgitada kui tekstiga. Kuidas siis aitab hästi tehtud video veebikonversioone suurendada? Esiteks on see, kui on video hästi tehtud, siis ta tegelikult juhatab kasutaja või kliendi peale oma murele lahenduse saamist konkreetsemalt ja paremalt tegutsema. Lisaks on video väga hea viis SEO mõttes kasutajad kauem oma veebilehe peal hoida ja sellepärast ma isegi soovitan mitte panna ainult YouTube'i selliseid freime oma veebilehele, vaid see video päriselt oma veebilehele üles laadida. Ja kolmandaks, kui see video on väga hästi tehtud, siis jagatakse seda veebilehte koos selle videolingiga suhtlusäppides edasi. Kus kohtades on siis hea videot jagada oma veebilehel? No, alustame elementaarsest, loomulikult avaleht. Avalehel saab rääkida oma brändiväärtustest või ettevõtet üldisemalt tutvustada. Tootelehtedest ma juba rääkisin, tootelehtedel saab tooteteenuseid lihtsamini selgitada läbi siis valu ja leevenduse kommunikeerimise ja tegutsema kutsumise ja kõige lõpuks loomulikult karjäärilehel näiteks, milt täitsa vabalt saab rääkida tööandja väärtustest ja tööandja brändingu väärtustest, nii et võimalusi on päris palju. Aga millised on siis tüüpilised vead, mida veebilehele pandud videotes tehakse? Esiteks, tihti puudub videotel konkreetne eesmärk. Puhtalt sellepärast, et see, mida videost plaanitakse öelda, ei ole võib-olla korralikult kirja pandud endale ja proovitakse siis võib-olla pigem spontaanselt midagi salvestada või lindistada. Teiseks on väga palju selliseid kohti, kus võib-olla rääkijad jäävad heietama, mida mina üritan praegu vältida. Tegelikult peaks videos iga 5 sekundi tagant toimuma midagi, kas siis kadreeritakse pilti suuremaks või väiksemaks, pannakse näiteks toote vahekaadrid või katteplaane ja kõige viimaseks asjaks loomulikult puudub videol siis nagu tegutsema kutsumine, ehk siis oma probleemile lahendust leidma või toodet teenust tarbima või ostma.